Һаумыһығыҙ, ҡәҙерле тамашасылар. Башлайк каналында фотоконкурс үтте. Һәм бөгөн без еңеүселәрҙе билдәләйбеҙ. Был бүлмәлә 9 фото. Һәм беҙҙең экстрасенс Азамат еңеүсене табыр. Һәм без башлайбыҙ. Машина күрәм. Шевроле, госномер, Тәнзилә 025, Сәрвәр, Айсуак. Унда ысынлап та машина бит. Оҙон сәсле, аҫҡа ҡарап тора. Энергетикаһы бик көслө. Япраҡ күрәм. Күп япраҡ күрәм. Эйе, дөрөҫ әйтә. Ысын экстрасенс икән. Был фото күп лайк йыйған. 4-нсе фото. Бөркөттө күрәм. Өстән ҡарап ултыра. Ҡарындашым минем. Был да фото буламы? Мында япраҡ ҡына ята ул. Көтөп тор. Күп төҫтәр күрәм. Килмәй. Нимәкә икән? Белмәйем. Так, әйҙә ҡарайыҡ инде. Нәмә тағын әйтер? Аяҡ кейемдең размеры 36-нсы. Юҡ, 37-нсе. Сүф. Бүҙрә сәсле ҡыҙыҡай бейеврый. Ағасы янында. Тамға ағасы. Был Баймаҡтан. Өс егет күрәм. Ыргырыу тип ишетелә. Мәғлүмәт юғалды. Ярай, еткән Азат. Ошо фотола еңеүсе. Афарин. Шулай итеп, беҙҙең фотоконкурс тамам. Баш бүләк 12 ноябрҙә Питерҙа тапшырыла. Һәм беренсе фото ебәреүсегә беҙ фотосессия бағышлайбыҙ. Яҙылығыҙ каналға. Һеҙҙән башлайыҡ. Хуш булығыҙ. Һау булығыҙ.